Mongdur Hawabilottú military dá border guard police ar náthalla Bangali Mog ókkole miliyaré Ruáingga ókkolór gór-duar fálai farattú niyalai diíl, gelde macór lóti cúru goríyaré. Aijja dinor 6 baze 15 minitor máze Hawabilor Mazór Farar Noddin Farar mosítor dháke asé dé Ruáinggar gór-duaroré military dá ar náthalla faijja ókkole furai dedde maincé deikké. Ar Noddin Farar máze ziín niki military dá border guard police gelde macór lóti manúic dón niyalai diíl, ehónor thaimor máze Noddin Farar máze honó Ruáingga ókkol nái. Ziín niki ehón gór-duar furai der, iín beggín military ar noóile border guard police ar noóile náthalla farar Mogor hát táibo buliyaré hoiyé. Noddin Farar máze ziín niki oin zoledde dekér maincé hín dase Ruáingga ókkolór gór-duar beggín furai dai féladde híndila ór buli hoiyaré faijja maincé zanaiyé.